Khristu sungah RVA a ngai kong it thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Luka a lian 4 a neu 31 pan 37 hi. Galilee gam Kapernaum khua ah Topa Jesu in ah mi khat tung panin dawi a hawlkhiatna ahi hi. Zania i Lai Siangtho in ah Nazareth panin ah Topa Jesu in Pasian thu a tangko tak ciangin ah Nazareth khuamite in sang zo lo uh hi. Nazareth khua tawh tai 30 gamla Kapernaum khua a tun tak ciangin ah mipite in dawn ziazia uh hi. Tua sung panin ah Nazareth mi Jesu aw, kote bang hong cih nuam na hi hiam? Kote susia ding hong pai na hi hiam? Nang kua na hi hiam cih kong thei hi. Pasian mi siangtho na hi hi, ci-in a aw neih zah tawh a kiko hi. Hih pen dawi a vei khat in nang kua na hi hiam kong thei hi, ci-in ah a genna, a otna ahi hi. Dawite nangawn in hih pen Pasian hi, Pasian min tawh hong pai Jesu hi, ci-in ah thei uh hi. Topa Jesu in ah pau kei inla amah sung pan paikhia in, ci-in thakhatin amah a tai hi. Dawi in zong tua sung pan mah taikhia pah hi. Tua khit tak ciangin ah Kapernaum khuamite in ah hih mi peuhmah a koi dan a mipa ahi hiam, ci-in ah lamdang sa mahmah uh in ah Kapernaum khua ah om suak lai in, ci-in ah a kisapna hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah thuneihna tawh dawite hawlkhia a, thuneihna tawh Pasian kammal vantung thu a gen hi. Nazareth khua ah hih thuneihna mah tawh Pasian thu a tangko hangin ah Nazareth khuamite in ah sang zo lo uh hi. A san zawh lohna pen bang hiam? A lungsim uh khauhsak hi. A lungtang uh khauhsak ahih manin ah hih Topa Jesu a kibang Topa Jesu pen khua nih ah a sangna uh, khuamite in a sangna uh hong kibang lo hi. Nazareth khuamite in Topa Jesu a sang zawh loh hangin ah Kapernaum khuamite in ah Topa Jesu i thute ngai a, amah i aana tawh, thuneihna tawh a gente lamdang sa mahmah uh in ah a ngai a, a lungsim uh a hong a, Topa Jesu hong sang zo hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong nisim i nuntakna ah hih khua ah zong hih Topa Jesu mah, hih khua ah zong Topa Jesu mah, Topa Jesu pen kilamdang lo. Ahi hangin ah ei mihing lungsim pen kilamdang ahih manin ah hih thu mah Topa Jesu in hong gen ta se leh a sang mite, a lungtang, i lungsim, Topa Jesu kammal i sangnate kilamdang hi. Bang hang hiam? Hih kammal mah hong gen napi in ah i sang dan hong kilamdang hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong hih Kapernaum khuamite mah banga i lungtang kiniamkhiat a, i lungtang hong a Pasian kammal i san zawh kei leh ei zong Nazareth mi khuamite mah Topa Jesu a sang zo lo mite tawh hong kibang ding hi. Tua hi tak ciangin ah a lungsim uh a honkhiat tak ciang, a lungtang uh a honkhiat tak ciangin ah upna ci-in ah hong ngah uh hi. Kapernaum khuamite in ah upna thupha hong sang uh hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong Pasian i kammal, Topa Jesu i kammalte i lungsim sung, i lungtang sungah koi dan a hong luangkhia hiam? Pasian i vangliatna, thuneihna tawh hong gente ei i lungtang, i lungsim in koi dongin a sang zo hiam? Tuni i lungngaih ding kisam mahmah hi. Khat veivei tak ciangin ah mihing i hihna tawh thanem thei, sem ding maw, sem lo ding, kikhawm pai ding maw, pai lo ding, khat veivei ciangin ah i zuih ding nam nih hong om thei. Khat veivei tak ciangin ah koi tengah zong pai lo ding, lametna nei lo a khat veivei ciang kinungta thei hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu i thaneihna, Topa Jesu i thuneihna kammalte, eite hong gente i lungtang khauhsak lo a, kiniamkhiat a, i lungtang nemsak a i ngaih tak ciangin ah Pasian i kammalte i lungtang sung, i lungsim sungah na hong sem ding hi. Tua hi tak ciangin ah hih hong sem lo, i lungtang khauhsak pen ei mihing deihgawhna zong hi thei, dawi nasepna zong hi thei hi. Tua hi tak ciangin ah hih Napoleon, Piantit tawh lai yei a makaipa Napoleon in ah amah i galkap pute sam in ah, sabuai tungah kapamyei pongpi phah in ah, a galkap pute a lak hi. Lak in ah bang gen hiam cih leh, hih British Isle a kicih United Kingdom, hih cunsute om kei leh ken leitung khempeuh ka uk zo ding hi. Hih cunsute, United Kingdom, hih cunsute hangin ah ken leitung khempeuh uk zo lo hi, ci-in ah Napoleon in ah amah i galkap pute kiangah a gen hi. Tua mah bangin ah eite zong tu hun hi leh dawimangpa in ah kapamyei pongpi amah i sabuai mai-ah phah in ah, hih myei pongpi kawk a, hih a sanna mun hangin ah ken leitung buppi uk zo lo hi, ci-in ah a gen hi. Tua a sanna mun bang hiam cih leh, Topa Jesu i sihna Calvary mualtung, singlamteh tunga Topa Jesu sihna mun hi. Tua hi tak ciangin ah hih sisan hangin ah dawimangpa in ah eite mihingte ong susia zo lo hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong Topa Jesu i kammalte ahi zongin ah, Topa Jesu i si le sate nisima i san zawh nadingin ah, dawimangpa i khut sung pan i kipelh nadingin ah, Topa Jesu i si le sa, Topa Jesu i kammalte, Pasian itnate sungah nisim i nuntak zawh nadingin ah hanciam siat ni.